Aning laso alam tega, anuttin arjunai bo, manang ne ma? Arjupo, arjupo, arjupo. Nangtum beng apor ke, ne mati, laso ni, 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 ni. Resistance পালে এৰেষ্ট কৰিব। আৰু আপোনালোকে দেখা এনেকুৱা কোনো নিয়ম নাই। নহ'ব, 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 এইবোৰ নহ'ব। এনেকুৱা চিঞৰি একদম গোটেই যেনেকে চিঞৰে কোনে কেনেকে পাতিব? আমি ক'বলৈকে নাপায়। সেইকাৰণেতো অহা নাই আমি। আমি কথা পাতিবলৈ আহে, আপোনালোকে একদম যিমান ওপৰৰ ওপৰত চিঞৰিব, ইটো কৰিব, 10টা একো কথা ক'বলৈকে নাপায়। আৰু চাওক, ৰাস্তাটো কেতিয়াও ব্লক নকৰিব। এইটো কাৰণ আপোনালোকৰ যেনেকে অধিকাৰ আছে প্ৰটেষ্ট কৰা, আমিতো কৰিব দিছোঁ আপোনালোকক। আপোনালোকৰ পূৰা প্ৰটেষ্ট কৰাৰ অধিকাৰ আছে, সেইটো ডেম'ক্ৰেটিক ৰাইট আপোনালোকৰ। কিন্তু ৰাস্তাটো ব্লক কৰিব নোৱাৰে। 37 National Highway, lifeline of Assam এইটো। গোটেই অল পিপুল গৈ আছে, আপোনালোকে চব মানুহ গৈ আছে, আপোনালোকে তেওঁলোককতো ৰাস্তা বন্ধ কৰিব নোৱাৰে। বুজি পাইছে কথাটো? মই যি আজি লিড লৈছে, তেওঁলোকৰ ওপৰত কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিম, মই কৈ দিছোঁ। আমি লিগেল লফুল, বুজি পাইছেনে? মই কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিম যিসকলে লিড লৈছে। নাই, নাই। কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিম আজি, মই কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিম। কাৰণ কেলে ৰাস্তা ব্লক কিয় কৰিছে? आज आपका लीडर के अगेंस्ट में केस रजिस्टर होगा। আৰু যিটো তদন্ত হৈছে, তদন্ত হৈছে, আমি এজনক এৰেষ্ট কৰিছোঁ আৰু বাকী আমি এভিডেন্স পালেহে মানুহ এৰেষ্ট কৰিম। বুজি পাইছে না কথাটো? আৰু বাকী তদন্ত চলি আছে, এটা কেছটো শেষ হৈ যোৱা নাই নহয়। আপোনালোকে 3 দিনতে, আপোনালোকে ঘটনাটো কিমান এসপ্তাহমান হৈছে জাষ্ট, আপোনালোকে তিনিবাৰ প্ৰটেষ্ট কৰিছে, কথাটো গম পাইছেনে নাই? সেইটো তেনেকুৱা ধৰণৰ কথা আছে। আমি তদন্ত কৰিছোঁ, এজনক এৰেষ্ট কৰিছোঁ, ৰিমাণ্ডত লৈছোঁ, কথাটো বুজি পাইছেনে নাই? পুলিচে যিমানটো চেষ্টা কৰিব লাগে, আপোনালোকৰ আৰু এইটো এটা ভুল ধাৰণা লৈছে যে কাৰ্বি আংলং পুলিচ, গোলাঘাট পুলিচ, হয় নে নহয়? মই কাৰ্বি আংলঙত 3 বছৰ থাকি আহিছোঁ, কেতিয়াবাতো ধৰি লওক এই প্লেইন পুলিচ বুলি কয়, সেইটোকে প্লেইন পুলিচ আমি হ'লেও তো আছাম পুলিচে না, সেইটো কাৰ্বি আংলং পুলিচখিনি আপোনালোকৰ পুলিচ, আমাৰ প্লেইন পুলিচ বুলি ভাবে আপোনালোকে, সেইটো নহয় কথাটো। আমি একে পুলিচ চব, we are Assam Police, কনষ্টিটিউশ্যনৰ আণ্ডাৰত আছোঁ আমি। কথাটো গম পাইছে আপোনালোকে? সেইটো ওলাই দিয়াটো আকৌ কেনেকে যুক্তি হ'ব আপোনালোকৰ? সেইটো তেনেকা নহয় নহয়, আপোনালোকৰ দেখাই দিয়ক। Keep silent. Keep silent. ওলাই দিয়াটো ক'ত যুক্তিত আছে আপোনালোকে কওকচোন? সেইটো মই যদি উলিয়াই আনো, আপোনালোকে মাৰিয়ে পেলাব দেখোন। হে? জংকাৰ শইকীয়া নিচিনাকে। কথাটো গম পাইছেনে নাই? বা সেইবোৰ নকওঁগৈ। কিন্তু কথাটো হৈছে কি, যদি পাব্লিকক আনি পেলাই এনেকে উলিয়াই দেখাটো নিয়ম ক'তো নাই, আপোনালোকে ভালকে একবাৰ চাওক। হয় ছাৰ, হয়। হয় নে নাই? আপোনালোকক মই কি আনি তাক দেখাই দিব পাৰিম নেকি? কোনোবাই কয়, যদি জঁপিয়াই গৈ পেলাই মাৰি দিয়ে, মই কি ৰিস্ক ল'ব পাৰিম নেকি? এইটো জুডিচিয়েল কাষ্টডিত আছে। जो भी होगा, कोर्ट परमिशन से, जो कोर्ट के ऑर्डर से होगा, जो भी ट्रायल होगा, कोर्ट में होगा। সেইদিনাখন তিনিটা উলিয়াইছোঁ বুলি ক'লে, প্ৰশাসন কৰি পেলাই তেতিয়া তিনিটা ওলাইছোঁ বুলি কোৱা নাই? এজন অফিচাৰ। আপোনালোকক এটা কথা চাওক, আমি এতিয়া যেনেকে আছে, কথা পাতিবলৈ আহিলে আমি তেনেকে পাতিলোহেঁতেন। অথনি একবাৰ মই এজন অফিচাৰ পঠালোঁ, ট্ৰাই কৰিবলৈ কথা পাতিবই নোৱাৰিলে, গুচি গ'ল। बात ही नहीं कर सका इतना। अभी से बोलने से कौन नहीं बोलेगा? আপোনালোকৰ কোনে কথা নাপাতিব? চবেই ভালকে পাতিম, কি কি হৈছে জনাম। আপোনালোকেতো ক'বলৈ যদি 10টাই 20টাই চিঞৰি দিয়ে, আমি কি ক'ম কওকচোন বাৰু? হয় নে নহয়? মই আপোনালোকৰ ওপৰত চিঞৰিবলৈ গ'লে মোৰ মাতে ভাগি যাবগৈ গৈ। আৰু দ্বিতীয় কথাটো হৈছে কি, তেওঁ কৈছে তিনিজন মানুহ ধৰিছে। হয়, আমি ছাছপেক্টেড মানুহ, আপোনালোকেও ক্লু দিছে আমাক। মোক কমল ৰংহাঙৰ লগত মই কথা পাতি আছে, তাইৰ কাজিন ব্ৰাদাৰ, আৰু যি লগত যিবিলাক আমাক দিছে ডাউট, আমি সেইবিলাক আনিছোঁ, কিন্তু এভিডেন্স নেপালোঁ বুলি আপোনালোকক ছেটিছফাই কৰিবৰ কাৰণে। এনেইতো মই যাক তাকে এৰেষ্ট কৰি দিব নোৱাৰিব, পাৰিব নেকি সেইটো কওকচোন? আপোনালোকক মই সন্তুষ্ট কৰিবৰ কাৰণে আজি পাঁচটা মানুহ পঠাই দিব পাৰে, পাৰে নে নাপাৰে? কিন্তু সেইটোতো আমি নকৰে। ইনভেষ্টিগেশ্যন আমি ভাল পৰা কৰিব লাগিব, যাৰ এগেইনষ্টত প্ৰুফ আছে সেইটো চাইহে আমি কৰিম। এতিয়া তেওঁ কৈছে যে তিনিটা আনিছিলে, হয়, আমি দুটা উঠাইছোঁ আৰু মানুহ উঠাইছোঁ, কিন্তু তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত আমি আৰু ভালকে তদন্ত কৰিছোঁ। তেওঁলোকক এইটো কোৱা নাই যে আমি ৰেহাই দি দিছোঁ কেছটো। আমি বিশ্লেষণ কৰি আছোঁ কথাবিলাক। কথা তেনেকুৱা ধৰণৰ। এতিয়া আপোনালোকৰ কিবা আছে যদি কওক। এটা কুৱেশ্যন আছিলে। আমি মৰ্ণিং পৰা বহি আছো। চবৰ ভাত পানী নোখোৱাকে। আমাৰ লগত পাতিব লাগে, বুজি পাইছেনে কথা? আৰু গধূলিৰ পৰা কৈছে এইটো কথা। হয়, আপোনালোকৰ পাঁচ চাৰিজন SDPO sir বহি আছে, চাৰ্কল অফিচাৰ বহি আছে, আমাৰ অফিচাৰ মই পঠাইছোঁ, প্ৰভাত শইকীয়াক পঠাইছোঁ ছেকেণ্ড OC, কিন্তু আপোনালোকে যি হুলস্থুল কৰিলে, তেওঁতো কথা পাতিবই নোৱাৰিলে, গুচি গ'ল। কথাটো শুনক, আপোনালোকৰ তিনি চাৰিজন গৈ পেলাই, আপোনালোকৰ মেইন যিজন তিনি চাৰিজন আছে, আমাৰ লগততো ক'ব পাৰে, SDPO sir আছে, একবাৰতো ক'ব পাৰে, তেতিয়া আপোনালোকক আমি ডিচিশ্যনটো আপোনালোকক জনাই দিব, আহি পেলাই আপোনাৰ মানুহখিনিক বুজাই পেলাই ক'ব দিব। এইটোৱেতো কথা আছে, আপোনালোকেতো সেইটো কৰা নাই। আমাৰ ধৰক এতিয়া দুটা ডিমাণ্ড আছে। আমাৰ পুলিচ প্ৰশাসনৰ লগত যুঁজি থকাটো আমাৰ ইণ্টেনশ্যন নহয়, সেইটো আমাৰ প্ৰশাসনে জানিব লাগে। এক ছেকেণ্ড দাদা, এক ছেকেণ্ড। আমি কৈছোঁ যে আজি এই কেছটোত আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যি হেড আছে, ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিশ্যনাৰ হওক বা আমাৰ SDO civil, আজিলৈকে কিয় অহা নাই? আমাক আছে, ইয়াতে খাৰাই হৈ আছে। হয়। আমাৰ ইয়াত হ'ল এনকুৱাৰীটোৰ কথা তেখেতসকলে যি কৰিছে, আমি দোষ দিয়া নাই যে আমাৰ OC ডাঙৰীয়াই কিবা খেলি মেলি কৰিছে, আমি কোৱা নাই। আমি কৈছোঁ এইটো ডাঙৰ এনকুৱাৰী লাগিব, CBI enquiry এটা আমাক লাগিছিল আজি। সেইটো কাৰণে DC ডাঙৰীয়াৰ লেভেলৰ এগৰাকী IAS officer বিষয়া যদি আমাৰ ওচৰত থাকে, তেতিয়া আমি মানুহকেইটাই গম পাম যে CBIক দিছে, কিবা এটা হ'ব। আজি অসম পুলিচৰ বিভিন্ন সা সমস্যা থাকিব পাৰে, আমি সেইবোৰ জানো, আমি সেইটো জানো। आप एक पिटीशन दे दो, एक्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट आए, जो भी आपको अप्रोप्रिएट लेवल पे जहाँ देना होगा, हम उसको दे देंगे प्रशासन को। नहीं, ऐसे देके इतना बार आया आदमी, आप कर सकते हैं, आप तो इतना बड़ा हमारा ब्यूरोक्रेटिक ऑफिसर है। कोर्ट के हिसाब से और गवर्नमेंट वही कर सकती है, CBI। आप लोग ही कर सकते हैं, आप लोग ही, आप तो IPS officer है, हमारा सबसे ऊपर का ऑफिसर। हमारा जो काम है, जो इन्वेस्टिगेट करना, fair and transparent, वो हम कर रहे हैं। हमारा जो प्रोसेस है, आपको लगता है कि अगर CBI inquiry जो भी है, तो जो भी प्रोसेस है, आप पिटीशन दीजिए, हम प्रॉपर गवर्नमेंट हम लोग डिमांड दे रहे हैं वहाँ और तक हम पहुँचा देंगे और उसमें जो गवर्नमेंट का डिसीजन या कोर्ट का ऑर्डर होगा, उस हिसाब से CBI करेंगे। Nelitum abangke high level abangke chinidunde, kopi dong klemde. Seta ningduklo pini arni tame nelitum dak kachesong arat atum athengno abang theklongledet. Laso apotsi ningduklo, alanglitum vangra jakong nangpidun asonte. Mat pen dakdet kalilo, kakojan arat det le, korte det le kesung kali, kepho kali. Ilitum Karbi Anglong arat atum vangsi dak nangchesongdun nangji pulo. Lapen ili laso channel hoi, nanglitum channel hoi pen ili pachini kangtung abangke non kevangji Humbar arni, Humbar lo lipung te 1 tarik puripo bo. Niphai isi si puripo April. Laso arni abangke netum kachesongji. Kachesong mane justice longle tik mane netum kachesongji pusi. Halaso arni abangke Duarbagori adang thepi amonit sitame, ilitum Duarbagori angkang a-Karbi, ilitum akorte Rovelson Ronghang si apran dam nanglo apot alangliphan akangsai kepipiji aphan ke alangtum sitame dak Duarbagori arat sitame nangcherapdun nangji. La-anchot Duarbagori chot chot kali, Karbi Anglong adangpi ke kedo-an social organization pen chenglok, student organization pen chenglok, kaprek kaprek organization pen sitame alangtum ta vangsi nangcherapdun nangji pu abangsi neli labangso nanglitum a-channel pen neli kachoningriji nening hang lapen sodak pen alangtum achoningri abang lalo, nangtum vangra nangchesongpidun tha. Anut kaprek kali, ilitum akorte si bang pathilot ningduk meme, lapen alangliphan justice pini arni ta longledet, lasi kepalongji abang nanglitum ta vangtha pu abangsi neli choningri. Team Karbi Anglong pen pini arni anta dak vangvelang. Non kachesong meta chunchilang pen Team Karbi Anglong dak vang nangji pusi puji ma nangtum ahin pen koson nangtum sedak. Nelitum ke pamo heta neli kechengsi ningjelo je nelitum ko-an chesong sitame dak Autonomous Council along arpu kedo atum inut ta theklongledet. Kopi pulo? Labang ke neli pamo pulo, non sitame alanglitum non Humbar an jongsi chokcheret pulote, nanglitum asi pine dak akesung dokok sa Karbi Anglong Autonomous Council pensi daito chenang. Pine dak kopine dokok, mane akesung dokok sa alangtum si daito chenang. Athe dak kevang ke mane konane amonit kali. Nane foreign pen le kevang kali, nane kopine pen le kevang kali, dak Karbi Anglong arat si kevang apot, Karbi Anglong arat si nangchesong apot, Karbi Anglong arat aphan nangtum nangchelangdun nangji. Pini arni dak kachelang vangvedet pi pulo. Pini netum dak kachesong ke keba alongsi chesong, dak Golaghat district arlo si chesong. Bokakhat police station alongsi chesong. Pi pulo pini arni ta avedet. Lasi non jongsi nini an adet nang-endun pen jongsi nangpachun pirek thedet. Non kevangji Humbar arni kachesong abang ke jongsi Thangta klangkledet pulo laso kachesong abang ke netum ke choche junje pen sitame akesung pholok pute Autonomous Council si daito chen nangji. Lapen Autonomous Council pen kopisi non kedamtang step denglo ma, labang ke laso labangso kesung po murder amonit aphan justice aphan pisi ke alangtum step kedenglo ma, laso abang ke prapjin pen alanglitum nangchepaklang nangji pu abangsi pulo. Rat athengno nangchepaklang nangji. Jongsi klem thekthedet, alangtum thangta klemkledet pulote Autonomous Council along chari pen kopisi ale dolang. Ilitum chopahai dun pen pi ale si dolang. Lasi non abang ke neli ke appeal thulo, alangtum vangra, laso labangso ilitum akorte aphan abang ingsai pipe metha, lapen la justice palong pipe metha pu abangsi neli Autonomous Council aphan ta abitung aphan ta, Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang aphan alangliphan choningri, chordom krup si choningrilo, laso akesung along pen pajok tha lapen laso akesung along. বেচিছত আমি এনালাইজ কৰিছোঁ আৰু বেছিকৈ ভালকৈ ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিছোঁ। আৰু বাকী যিটো কথা কৈছে যে তিনিজন ধৰিছে, হয়, আমি সন্দেহত মানুহ আনি আছোঁ যাক তাক, সেইবুলি আমি যাকে তাকেতো এৰেষ্ট কৰি ফ্ৰড কৰিব নোৱাৰে, হয়নে নহয়? তাৰ এগেইনষ্টত আমি চবুত পাব লাগিব। কাইলৈ কাৰোবাৰ কথা কৈ দিব, কোনোবাৰ কথা কৈ দিব, হয়নে নহয়? সেইবুলিতো আমি যাকে তাকে, এতিয়া একটা কাগজ লিখি থৈছে আপোনালোকৰ তাত কি আমুক জড়িত আছে, তামুক জড়িত আছে। এতিয়া চামা বুলি ক'লেতো বহুত মানুহ আছে তেনেকা, সেইটো প্ৰপাৰলি আইডেণ্টিফাই হ'ব লাগিব। সেইখিনি কথা আমি ভালকৈ ভেৰিফাই কৰি আছোঁ, তদন্ত কৰি আছোঁ, বুজি পাইছেনে? তদন্তৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমি কিবা ভুল কৰোঁ, সেইটো চাবৰ কাৰণে আমাৰ ওপৰত হাই লেভেল অথৰিটি আছে, বুজি পাইছে কথাটো? আমি কেতিয়াও ইনভেষ্টিগেশ্যন ভুল পথে নিব নোৱাৰোঁ বা ভুলকৈ কৰিবও নোৱাৰোঁ। আমাক সেইটো চাবৰ কাৰণে হায়াৰ অথৰিটি আছে, আমাৰ SDO sir আছে, IPS officer, SP sir আছে, আমাৰ ওপৰত DIG আছে, IGP sir আছে, চবে তেওঁলোকে চাব কেছটো ভালকৈ কৰিছে নে নাই। আমি হাৰ্ট এণ্ড চ'ল যিটো আমি কৰিব লাগে, পূৰা আমি ট্ৰাই কৰিছোঁ, to the best of our capability আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিছোঁ। সেইটোৱে আমাৰ ষ্টেট। আমি আশাবাদী, অসম পুলিচ প্ৰশাসনে নিশ্চয় সেইটো আমাক জাষ্টিচ দিব, আমি আশাবাদী। গতিকে আপোনালোকৰ ওপৰতে আমাৰ নিৰ্ভৰ আশা ৰাখিছোঁ। আৰু ধৰিলে তেখেতলোকক কৰায়ত্ব কৰিলে সেইটো আমাৰ জাষ্টিচ নহয়, তেখেতলোকক হাই প্ৰফাইল ইনভেষ্টিগেশ্যন হ'ব লাগে, সেইটো আমাৰ দাবী। আৰু লগতে তেখেতলোকক তাৰমানে উচিত শাস্তি আপোনালোকে ব্যৱস্থা দিব লাগে, সেইটোৱে আমাৰ দাবী। আৰু এইটো আপোনালোকৰ দাবীটো আমি মানিছোঁ, যিটো আমি কৰিছোঁ কাম। আৰু নেক্সট টাইম যদি আপোনালোকে প্ৰটেষ্ট কৰে, আপোনালোকৰ প্ৰটেষ্ট কৰাটো ডেম'ক্ৰেটিক ৰাইট, হয়নে নহয়? আপোনালোকে প্ৰটেষ্ট কৰিব পাৰে, আমি আপত্তি কোনো কৰা নাই। আৰু কথা পাতিলে আপোনালোকে ধৰি লওক আহিছে, প্ৰটেষ্ট কৰিছে, মিনিমাম আপোনালোকৰ 10 জন হওক, মেইন মেইন মুখিয়াল কেইজন আহি আমাৰ লগত কথা পাতিব লাগে। কাৰণ এতিয়া যিটো পৰিৱেশ আছে, অথনি কথা পাতোঁতে সেইটো পৰিৱেশ নাই। নাই, নাই, হয়। হয়নে নহয়? তেতিয়াহে আমি কথাখিনি বুজি লৈ পেলাই সেই কথাখিনি আপোনালোকক আকৌ মানুহক আহি বুজাব পাৰে। কিন্তু আপোনালোকে যদি হুলস্থুল কৰি থাকে, চিঞৰ বাখৰ কৰি থাকে, আমি কথা ক'ব নোৱাৰে না। একটা এতিয়া কোৱা লগে লগে এজনে মোক কৈ দিলে, পইচা খাই এৰি দিলে, পইচা খাইছে বুলি কৈ দিলে, তেনেকে 10 জনে কিবা কিবি কৈ দিব, 10টাই কয়, মই চিঞৰি পেলাই আমি আপোনালোকতকৈতো হাই ভইচত আমিতো কথা ক'ব নাপাৰে ন। নোৱাৰে। চৰি, আপোনালোকৰ হাই ভইচত আমিতো কথা ক'ব নাপাৰে। কথাটো বুজি পাইছেনে? সেইকাৰণে তেনেকে প্ৰটেষ্ট কৰিলে নেক্সট টাইম যদি কৰে আপোনালোকে, আপোনালোকে কৰক, আকৌ next time protest কৰিলেও কৰক, আমাৰ আপত্তি নাই। কিন্তু ডেম'ক্ৰেটিক প্ৰটেষ্ট কৰিব, ডেম'ক্ৰেটিক প্ৰটেষ্ট। আপোনালোকে ধৰি লওক আমাৰ, আপোনালোকৰ মেইন কেইজনমান ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ আহিলে, মোৰ লগত কথা পাতিলে, ছাৰৰ লগত কথা পাতিলে, ছাৰৰ লগত কথা পাতিলে, আৰু যদি ধৰি লওক কিন্তু ৰাস্তা ব্লক, এইবিলাক কেতিয়াও লোকৰ ইনকনভিনিয়েঞ্চ হোৱা কাম আপোনালোকে নকৰিব। কাৰণ যেনেকে আপোনালোকৰ প্ৰটেষ্ট কৰা ৰাইট আছে, এই ৰাস্তাটোৱেদি মানুহৰ যোৱাও ৰাইট আছে, হয়নে নহয়? হয়, হয়। সেইটো কেতিয়াও নকৰিব। বুজাই দিয়াৰ কাৰণে বহুত ধন্যবাদ। সেইটো কথা। আমি গুণাসূচকভাৱে আন্দোলন কৰি থাকিম, যাতে যেতিয়ালৈকে এইটো আমাৰ জাষ্টিচ নহয়। নহয়, তেতিয়ালৈকে আন্দোলন আমি চলাই থাকিম। গণতান্ত্ৰিকভাৱে আমি প্ৰতিবাদ কৰিম। অঁ, কৈ দিয়ক, কৈ দিয়ক। আৰু তাত সেইবিলাক কৰিবলৈ ক'ৰবাত আৰু ভুল হোৱাটো বিচাৰিব, সেইটো হ'ব নালাগে। অলপ যিটো SDPO ছাৰে আপোনাক ক'লে কথাটো, এনেকৈ কৰি CBI লাগে, কিবা লাগে, ঠিক আছে। আপোনালোকে হায়াৰ আপ পাতি পেলাই আমাক ৰিজাল্ট এটা দিয়ক। ৰাইজে আপোনালোকৰ লগত একো খেলিমেলি কৰিব অহা নাই। দেখিছে ইমান খেলিমেলি কথা নাই, ইয়াতে খেলিমেলি কৰিব নাই, নাই, ছাৰ, আমি খেলিমেলি কৰিব অহা নাই, ছাৰ। সেইটো কথা নাই। আপোনালোকে জাষ্টিচ এটা ল'বৰ কাৰণে আহিছে, সেইটো হয়। আৰু ইয়াতে আহিব আপুনি, বেলেগত ক'ত যাব? গতিকে আমি ইয়াৰ পৰা, শুনি লওক, শুনক, শুনক, আমি ইয়াৰ পৰা মেমৰেণ্ডামখন দিয়ক, সেইখিনি আমি ডিউ প্ৰচিডিউৰ যিটো আছে আমি ফৰৱাৰ্ড কৰিম। আৰু তাৰ পাছত তেওঁলোকে কি লয় সেইটো আপোনালোকে খবৰ পাব। এইটো পাব্লিক ডিমাণ্ড হয়, আপুনি জানে, আৰু এইটো rarest of the rare case। এইটোত আপোনালোকেও জানে যে এইটো একদম ৰেয়াৰ কেছ আৰু এনেকুৱা গ্ৰুইচম মাৰ্ডাৰ। মানে এইখন ফটোটো আহিব নালাগে, এতিয়া আহিছে মানুহৰ মুখৰ পৰা। তেওঁলোকে এখন লিখিব। Netum jongsi nangtum pini lo mate netum anta gus so. দাদা, এইটো মানুহ দেখা নাই, পইচা খোৱাৰ কাৰণে এনেকুৱা হৈছে নাই, হয় নহয়? পইচা খাই দিয়াৰ কাৰণে মানুহ নেদেখায় মানে। দাদা, চুপ, চুপ, কেছটো বন্ধ কৰি দিয়ক। অ, মানুহ দেখাই দিয়ক, ছাৰ। নাই, ছাৰ, সেইটো এনেকে নহয়। এলিগেশ্যন যে দিছে, যে পইচা লৈছে, এইবিলাক নকৰিব। মই তাক এটা ৰিপ্লাই দিছোঁ। ছাৰ, এই, এই, ছাৰ, ক। এটা মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিম, এটা মানুহ। হ'ব, শুনক, আপুনি ক'লে যে মানুহটো পইচা খাই এৰি দিলে। শুনক, আপুনি কৈছে কি মানুহটো পইচা খাই কাৰণে মই দেখুওৱা নাই। এনেকে এলিগেশ্যন নিদিব। শুনক, মই যেতিয়া ডিলাই অ' চি আছিলে, 12 কোটি টকা ড্ৰাগছ ধৰিছিলে, আমি গোটেইগাল লগ লাগি। কিন্তু এটা হোমগাৰ্ডক বৰচিং বে চাকৰি পাইছিলে, মই অ' চি আছিলে, সেইটোক দেখোন মই তাক নিদিব পাৰিলেহেঁতেন, মই ক'ব পাৰিলেহেঁতেন যে এইটো মই ধৰিছে বুলি। Mane neli masi ladak la OC sir pen chingki ra chingki lomi o lasonsi melo pujale he. Lasi nangtum pulo si rong asar aphan ponlo. Lapen hala Bapu Singnar do, lapen Omoron Terang dolo, lapen Santosh Rongpi dolo, lapen so-arlo osomar atum pen ta ahin pen ta nelitum ta chokche pusi so-arlo atum pen ta ponlo, lapen la ahemphu dolo, lapen Arlengpi mata dolo he. Lasi koson koson pulo lasi arjulo, lasi kalanglo la non kenepchek amonit aphan nelitum ke non male kelo puloji kalilo, lasi laso pen la family atum aphan paklangji. Lasi nelitum pulo rong asar nangpadun noi, o rong asar nangpadun noi bangkethom ba bangphli ba. Ba bang o lake nelitum paklangpo. Tara nangnu pati nelitum ta respond do pusi. Lasi nelitum la kenep la anchot kali. Laso along komat si do ma. Lapen mobile kosonsi keber ma la-an ta nelitum kenep-etlo. Lasi laso pen ke ako anu kaprek prek atum ko la inutvet kalidet tahai. Latum a group thetan tahai. Laso pusi la-an nep-et anti ke nelitum abangke non make la inutvet aphan tame ikelo puloji kelo laphan abangke lake lulelo. Sitame hadak court pensi nelitum abangke laso nep long-etlo pulote kopima ken dokok hetu Arleng angbong ta dokok tahai, mami mita jirpo jirpi dokok tahai, lapuson anta chinep bompo. Lasi mobile along konat si komantu si aporsi latum kachingki ma, ko-an aporsi kachi-o ba komat pensi kachingki ma, nanu Arunachal a pen pulone konane pen pune ta kachingki ta kosonson do ma, laso pen ako ajirpo atum, lasi laso pen alangtum mate la, kene halatum si keklem tahai. Pu latum ke honde dolo he, laso alongsi la kenepchek aphan avele, labang ahok kali ta tahai mene labang pen ta ku ahok amonit do thukok tahai, ta laphan ke lulelo. Pujat lo he, nelitum lasi la rat atum tame nangtum abangke right do apot rat atum abangke public abang dak thanla tame pina mon pina ding ko nukan ma dharna do tame nelitum nangpu pe la right do apot la nangtum dobom tame. Pujale. Sitame nelitum along nangcherap ni non nelitum det ke chokche. Det Dolamara ta Karbi Anglong thana ta do mati di, latum pen isi nanda jongsi jointly pen ta dhai klemdun ako rat atum pen nama mimi ta jongsi kachini do pu jongsi nangcherapdun thek puson dan susi mepo. Ta nelitum nai nangtum si klem enai pupe. Nelitum klempo. Lasi nelitum karju ke la-an avelo jan pak rat atum kehang jolo amonit nangpaklang tha pulo. Sitame lasi, rat atum aphan along nelitum ke lake kepaklang ya rat ave sitame family aphan paklangji. An sitame penap nangvang non anke details alam nangthan lapu pulo he. Paklangpo phone along sitame nangpaklang lapu. Lapen hala ipathivek amonit laphan sitame kali ne kalang ne mane la inutvet kalidet tahai pu ya. Mane la police atum abang nangpulo he di mane Karbi ta inut do thang. Karbi inut do, Karbi ave pulote latum la-an set klem, mane aling do tho, latum group do tho. Lasi la penap abang vang non anke nang details alam nangchinipo lapen nangphan nangpaklang lapu pusi nangpu lapen ladak la Dulop Dika he. La sitame daksi dolo. Anke pini abang nangpaklang kle te abangke armu do-o mati di. Armu do-o la hong vandetlo pulo tangte pini kasiksak dokok tahai mati di le Karbi atum sitame he. Laso apot nangkemathalo amatsi anke hong abang nangkevanvedetlo. Lasi nangtum family atum abang le penap vang non, penap le vangji sitame vang non. Lapen arni angsam le vangji sitame vang non, sitame khobor abang nangpinon vangji pu abang ko-ansi vangji ma pu ya le he. La sitame nangthan non anke nangpaklangpo pusi nangpudun nangkachechak dun. Lapen anparta me he di la ipathi alam sitame la court pen jongsi laso alo ladak nangkele pen phasi si piji pu alo alongsi nanglelo pulo tangte pathi longpo pusi nangpudunlo he, lasi laso alo abang court pen nangle nanglang tho. Ake neli ladak police atum nangkethan ateng Arleng ta do. Arleng ta do pulote nanglitum arni ke-ong ako pen laso Arleng si ma laso amonit si, la nehem asor aphan sentiment tu lapuson nanglitum ta chini pripri lapuson do ma? Lapu-an kachinidun sitame ave, neli hem kevang ado o he. Karbi sitame penang do Dolamara asor mane amen ta chinilaplo la nehem asor ajirpo amen ani neli chinidunlaplo Karbi atum aphan sitame la thengpi kam keklem atum aphan anke he chini-etlo lapen meeting kedo arni sitame nangkehang amonit atum aphan ta chinilo nangthan tekanglo. La hun bangcho atum ta doji tho ma mane amen nangthan kang-et nephan. Ata vangji la, ta vangji lasi dak Sapjiri alongsi meeting nangkehang pu ya le he. Lasi. Meeting ke kopilo? mane, jiso arni a-meeting abang ke, nephan nangkethan tekang ke ne bang arjudunlo he. An arni ingsam apor ke nang meeting ke kopi a-meeting lo, Cyclone pu nang akai nangkon meeting arni ingsam lapen Sapjuri ke nanghang hele pi alo he. Forest atum ta do lapen ti la thengpi akam keklem ne jirpo atum an seta do. Apotsi ase jon ta kijulo pi alo he, barikha lo mati di la thengpi akam ke barikha keklem klem mati. Ningkreng osi klemchot apotsi ase jon kijulo, lasi laso meetings nanghang lasi doji tangho pusi nephan nangkethan tekang. Lotika ke, kive ke bang lo. Nanglitum hem vang vang ma, vang vang. Aphrang vanglo tho, sitame neli ke ite pathekdun longle lang, sitame la netum ahem adung arai sitame vanglo tho. Nangli chinine pin lang ma? Neke theklongle pin lang. Non aphoto along theklong si neke chini. Mane aphrang 2020 ningkan along vang thai pu, mane chininedetlo he neke. Amonit kevang do-o mati. Bang aso ta penang kevang do mati. Konat nat pen ne la thengpi nangnam pupo lason vang-o-o anke la dalamra asor lason ta do anke kulo la bang ne chinine mati. Kevanglo pusitame chininedetlo, ining bang avedetlo he. Te nanglitum pilo la murder kuri vek aphan justice pivek nangji, phasi pivek nangji, la police aphan pivek nangji. Oh, police aphan sitame lapulo, mane la-an aset ne hem asor aphan kachinek mati, kepathi ta an kachinek apotsi phasi pivek nangpo pu alo, neli bang ke ajat punon sitame phasi bang pivek nangpo pu alo. Tangte ning, Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen anparta dak Duarbagori ke Education EM Sir Richard Tokbi atum nanglitum along kachirak pachito dolo ma, tangte nanghumrilo ma? Nanghumri rilang, CEM sir ta vangve lapen Richard Tokbi sitame vangve. Ana akutuna kethe sitame vangve. La konat nani la chulom sitame kutuna dodolo mati, Borpung Thonghang na nani kedam mati di sitame dak dalamra la non itum area Karbi Anglong lo tibok het lo mati, ali kadokave ta mesen sitame sir sitame vangve lapen nangsamdunri. Thang alam ta nangchethandunde. Pilo nangli ahin pen sona kedang pivek nangji pusi nanglitum choningri pu ma la, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan? Lapulo mane nang, alangtum ta, Karbi Anglong alangtum ta vote kenang mati di. Lasi non vote apor lo, lasi non alangli ta non lason akutuna ho nangsamdunri pute, kosonsi vote ta kepilang mati. Lasi alangli sitame nangchitodun tha pulo, neli ke anso si CEM Tuliram Ronghang nangli nahok le do sitame labangso akutuna nangpangsamdunvek tha lapen la kepathi amonit aphan tame nangpalong pivek tha lapen phasi sitame nangpi pivek tha pulo. Ante, nangli hem oso ke dolo di? Dolo. Ke ningkan an lo ni labangso oso ke? Ne sopo ke ningkan kethom lo. Ningkan kethom ta non, 4 years running bomlo. Non July 16 anlo te ningkan phli chokpo. Ha? Oh, neli men ke Dorothy Beypi. Ke neli hem asor ke Lalet Rongver Ronghang lo he. Lapen non nelitum hem dobom la avelo he, mane la nelitum aphan nangkelang abang savidetlo mati, anke nelok hai dolang labang ke paralyze te, ke nahok kedam thekthe. Anke neli korpo atum abang dolang, latum ta bi arta komlang mati. Ke non abang ke CEM sir aphan tame puthot ne choningri thulo. Nangli sitame puthot neliphan nangjinso ra, Karbi anlang ra nangjinso ra. Neli so aphan nanglang pira, nanghon pira. Mane school ipacharliji aphan puthot neliphan, voreng avarsai sitame nangpitha pusi neli choningrilo. Neli ke apai lo, seta neli nanglitum rat aphan kachoningri alam ke lahenlo. Neli than ta thekthe. Mane neli osa pok lo, neli kesung su kali, neli methang ta dukpik lapen sungpik. Alangtum si nanglanam bom lapen tangka poisa kadokave pe ri pen danglok kecho kejun aphan anta alangtum si nangpibom. Alangtum aphan si nelitum chokha lo, seta non apor ke neli chokha thai avepin khangjang lo. Lasi alangphan ta nelitum kechelangji aphan ta thekthedet khangjang lo pusi nanglitum kadokave don ra bor-i arat atum, nanglangpidun tha pusi neli choningrilo. La aparta alangphan kelanaji abang apak ta avedetlo, sarbura do, akeng ketekok, ari ketekok, sa amek si lokle ponvetlo, si alangli apak aphan ta chokha thai ave khangjang lo pusi alangphan, rat atum lapen MDC, MLA atum ta nangchelangpidun tha pusi neli nanglitum aphan choningridunlo. Lapen alangphan kepathivek amonit aphan seta pharsi pivek nangpo pusi neli nanglitum angno ta, rat angno ta choningrilo. La alangphan kepathi kacherapdun atum an aphan seta kelong-etji aphan si neli nanglitum aphan choningri thulo. Ano. Neli la, nangli sopo Karlitang Ronghang, aphrang pen, bang pen kachepahong chek lapuson do ma? Ave, neli osa ke bang pen kachepahong kachingchek puta nelitum kethek-un longle. La aparta neli hem semi alangli vangpo, kecho kejun aphan nelitum aphan nang pen, nang men paminta te, lapen rong le vang semi jirpi jirpo atum pen donrap atum pen seta chorap pe junrap pe si alangli ke nelitum aphan nanglangponbom lapen donrap aphan ta alangli ke chehang-etpo, kecho kejun aphan ta vang-et noi, dak chorap pen nangjunrap pen nang pusi alangli ke kaita ningjebom. Rongli vang seta, Tarapung havar le dam seta alangliphan ke anong jumesen, lapen hadak le vang seta alangli ke anong jumesen. Mesen pensi alangli kedo kethek amonit si non kethilot abang ke nelitum ta manghudetlo, asuredetlo. ন্যায় বিচাৰিছে আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা আমি যিখিনি সহায় কৰিব পাৰোঁ, অনতিপলমে পুলিচ প্ৰশাসন হওক, এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ ফালৰ পৰা যিখিনি পাৰি কৰিব লগা আছে, সেইখিনি আমি কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। সোনকালে যাতে প্ৰব্লেমটো ছল্ভ হয়, তাৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। ঠিক আছে। ছাৰ, আপোনালোকে মানে এইটো যোনটো এতিয়া চলি থকা কেছটো, সেইটো কেছটোৰ মানে আপোনালোকে যোনটো ধৰিলে, সেইজনে মানে আপোনালোকে ধৰাটো অলপ চলপ আপোনালোকে জানে, তাৰমানে আপোনালোকে ক'ব পাৰিব নেকি? পুলিচ প্ৰশাসনে কৰি আছে, গতিকে তেওঁলোকে ভালদৰে ইনফৰমেশ্যনটো দিব। অলৰেডি OC-য়ে কৈছে, কনচাৰ্ণ OC-য়ে কৈছে, তেওঁলোকে আৰু ভালদৰে জানিব লাগিলে তেওঁলোকৰ পৰা ভালদৰে জানিব। ছাৰ, এনেই আপোনাৰ অনুমানিক আপোনালোকৰ মানে কেইদিনৰ ভিতৰত এনেকুৱা আপোনালোকে মানে মানুহটোক ধৰি বা বিচাৰি উলিয়াই দিব পাৰিব? এতিয়াই ক'ব অসুবিধা অলপ, ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, এদিনতো হ'ব পাৰে, সেইটো 10 দিনো লাগিব, সেইটো এতিয়াই ক'ব পৰা অৱস্থাত নাই আমি, কিন্তু চেষ্টা চলি আছে, সোনকালে ছল্ভ কৰিব।